Nii, aitäh, Maria. Tere kõigile. Minu nimi on Annela Pindis ja ma tegelen Eleringis kahe tootega. Üks on siis õiguste süsteem ja teine on kliendiportaal. Ja need on oma vahel väga seotud, sest et tõesti energiamüüjatele õiguste andmine käib mõlema toote kaudu. Ja samamoodi ma räägin siis täna ka energiateenustele õiguse andmisest. Nii, aga kõigepealt siis, et millised on üldse lõpptarbija võimalused enda andmete siis nägemiseks ja jagamiseks. Et enda andmetele ligipääs on siis peamiselt Testfeedi kliendiportaali kaudu. Seal on meil arendatud üks vahva tööriist oma mõõteandmete visualiseerimiseks, diagrammide abil, ja siis samamoodi saab seal ka Exceli või CSV formaadis siis oma mõõteandmeid alla laadida. Hetkel on seal küll tarbimine ja tootmine eraldi, mis võib-olla ei ole kõige mugavam lahendus, kuid me töötame ka selle nimel, et need ühele graafikule ja ka ühte Excelisse saada. Ja siis on täna juba mõnevõrra probleeme tekitanud või küsimusi tekitanud ligipääsuõiguste jagamine. Et see lõpptarbija saab ligipääsuõigust jagada siis teistele eraisikutele, energiamüüjatele, energiateenustele ja juriidilised isikud siis tegelikult saavad ka teistele juriidilistele isikutele ligipääsuõigust jagada. Ja ligipääsuõigus ongi siis mõõtepunkti andmete ja mõõteandmete jagamine teisele isikule. Ja siis järgmine aasta on meil tegelikult plaanis ka paar ägedat arendust ära teha, et üks oleks siis API võtme arendus, mis siis võimaldaks lõpptarbijatel oma mõõteandmetele ligi pääseda API võtme kaudu. Ja siis me tahaksime luua ka kasutajasõbraliku ligipääsuõiguse jagamise süsteemi siis kolmanda osapoole rakendusest. Et me ise kutsume seda pangalingi lahenduseks, et tahaks tegelikult, et ka mõõteandmeid saaks jagada sarnaselt nagu panka minnakse makseid tegema. Ehk siis kolmanda osapoole rakendusest tuleks Eleringi ja Eleringist tagasi kolmanda osapoole rakendusse ja see peaks siis võimalikult sujuvalt toimuma. Ja siin on siis väike näidis ka mõõteandmete visualiseerimise tööriistast, et siin on siis näha, et oma andmeid on siis võimalik visualiseerida nii tulpgraafiku, joongraafiku kui ka siis tabeli kujul. Juurde saab panna börsi hinna, saab oma mõõtepunktide andmed kokku summeerida, vaadata siis koondvaadet. Ja siis on muidugi ka olemas allalaadimise võimalus ja muidugi siis perioodide ja resolutsioonide valika. Ja elekter ja gaas on siis eraldi vahelehtedel. Ja siin on siis tegelikult näidatud ka, et kus kohas uues Estfeedi kliendiportaalis siis asub õiguste jagamine, et see on sellises menüüpunktis nagu minu rollid ja õigused ja seal siis lehekülje paremas ääres on olemas siis erinevad võimalused õiguste jagamiseks. Ja nüüd ma siis läheksin natukene detaili andmete jagamisega energiamüüjale. Et sellised põhipunktid siis, et energiamüüjale õigus tuleb anda Estfeedi kliendiportaalis. See siis, seal tuleb kindlasti valida mõõtepunktid, millele õigust anda. Et kuna meil on praegu veel vana andmeladu, siis tegelikult on kliendil ainult valik, et kas elekter või gaas, kui tulevikus lähme granulaarsemaks ja siis saab konkreetseid mõõtepunkte valida. Ehk siis kui kliendil on näiteks 10 elektrimõõtepunkti, ta tahab tegelikult elektrilepingut sõlmida ainult ühele neist, siis piisab sellele ühele mõõtepunktile õiguse andmisest. Siis tuleb valida energiamüüjad, kellega siis soovitakse pakkumist saada. Ja neid energiamüüjaid võib siis mitu tükki korraga valida. Ja rõhutaksin üle ka, et GDPR on meile pannud ühe sellise huvitava attribuudi juurde, et igal õigusel ligipääsuõigusel siis peab olema eesmärk ja energiamüüjate puhul siis selle õiguse eesmärgiks on energiamüügi või ostupakkumise tegemine. Ja seetõttu see õigus kehtib ka korraga ainult 48 tundi. See 48 tundi tuleb siis sellest, et me üritame võimalikult hästi järgida minimaalsuse printsiipi andmete töötlemisel,
Ehk siis kuna müügi või ostupakkumise tegemine on selline ühekordne tegevus, siis tegelikult piisab ühekordsest mõõteandmete päringust või siis ka mõõtepunkti andmete päringust, et seda ei ole vaja mitu korda teha. Ja ligipääs antakse siis viimase 12 kuu mõõteandmetele õiguse andmise hetkest. See tuleb siis regulatsioonist. Ja siis veel, et kuidas siis energiamüüjad neid õigusi näevad, et energiamüüjad näevad õigusi siis andmeloo kasutaja liidesest, kus on selleks eraldi koht ja muidugi saab kõik uuendused kätte ka API kaudu ja kõik info, et kui uus õigus on müüjale antud. Nii, siin on näha siis, kuidas kliendiportaalis tegelikult see õigusandmine ka välja näeb. Et kõigepealt siis esimese, kui vajutada energiamüüjale õigusandmine, siis esimesena tuleb ette kohe ka väike tekst, kus on veel välja toodud, et õigus kehtib 48 tundi ja sellega siis antakse energiamüüjale oma viimase 12 kuu mõõteandmed. Siis tulebki valida mõõtepunktid, et hetkel siis ainukas elektrimõõtepunktid või gaasimõõtepunktid, tulevikus siis juba täpsemalt mõõtepunkte aadressi ja IKoodi järgi. Siis on visualiseeritud siis see energiamüüjate loetelu, kus siis saab linnutada need müüjad, kellele on soov õigust anda. Ja siis viimasena on ka näha veel kokkuvõtte. Ja kui klient kinnitab, siis ongi õigus aktiivne. Ja siis ma räägin ka energiateenusele andmete jagamisest. Et energiateenustele saab samamoodi siis meie kliendiportaalist andmeid jagada. Siin on nüüd sellised erinevused, et korraga saab valida ainult ühe energiateenuse. Sest et igal energiateenusel on erinev eesmärk siis nende mõõteandmete kasutamiseks. Seejärel siis tuleks valida mõõtepunktid ja see energiateenus on võib-olla ka mõnevõrra uus mõiste, aga energiateenus ongi siis, või meil on siis juriidiline isik, kes pakub lõptarbijatele siis energiateenust, et olgu see siis, ma ei tea, mingi targa maja kasutamise teenus või targa maja teenus üldse või siis mõõteandmete analüüsimise teenus, et selleks on vaja mõõteandmeid. Ja siis, kui meile nüüd tuleb üks juriidiline isik ja ütleb, et tere, ma tahan energiateenuseks saada, siis selle taotlusprotsessi ja lepingusõlmimise protsessi käigus me lepime eesmärgi kokku, mis siis saab aluseks selle platvormiga liitumisel ja selle põhjal siis tegelikult määratakse ka parameetrid energiateenusele. Õigus kehtib maksimaalselt kuni 3 aastat ja selle saab valida õigusandja ise. Ehk siis andmete omanik, teie klient, saab valida, kui kauaks ta teile õigus annab. Ja siis nagu ma mainisin, et eesmärgist tulenevalt siis tegelikult lepitakse kokku ka see mõõteandmete ajaloopikkus. Et kui energiamüüjatel on vaikimisi 12 kuud see mõõteandmete ajalugu, mis välja antakse, siis tegelikult energiateenusel võib see olla lühem või pikem. Ja see siis nii-öelda selgitatakse meiega koostöös välja taotluse esitamise ajal. Ja energiateenused näevad kehtivaid õigusi ainult API kaudu, et nendele kasutajaliidest ei ole. Ja siin on siis visualiseeritud jällegi see protsess, et milline see on meie kliendiportaalis praegu. Et meil on seal hetkel üks energiateenus, siis klient valib õiguse kehtivuse aja. Ja kokkuvõttes siis on tegelikult palju rohkem infot, kui on energiamüüjate puhul, et siin on ka erinevad nõuded, et kindlasti peab olema see eesmärk hästi esile toodud, siis siin on tegelikult olemas ka see väljaantavate mõõteandmete ja siis ajaloo pikkus ja samuti on siis viide energiateenuse privaatsustingimustele ja isikuandmete töötlemise siis alusele. Nii, ja siis kuidas saada energiateenuseks, et
Praegu on meil selline protsess, et vabas vormis tuleks siis esitada taotlus e-mailile estfeed@elering.ee. Siis vastu saab sealt küsimustiku, mis tuleb ära täita. Ja selle küsimustiku eesmärk on siis tegelikult kontrollida, et isikuandmete kaitse üldmääruses tulenevad kohustused on täidetud. Et seal on erinevaid küsimusi nii andmebaaside kohta kui ka üleüldiste isikuandmete kaitse printsiipide kohta siis juriidilise isiku siis organisatsioonis. Siis me sõlmime lepingu, kus siis me sätestame ka eesmärgi koos nende parameetritega. Ja lepingu sõlmimise käigus siis allkirjastatakse ka andmelao kasutamise üldtingimused. Siis me liigume liidestusfaasi, kus siis energiateenus peaks ennast liidestama andmelaoga ning samuti seadistame siis energiateenus ära ka kliendiportaalis. Ja viimane etapp on laiviminek. Siis järgmise aasta skoobis on siis meil eelkõige just kasutajasõbralik ligipääsuõiguse jagamine kolmanda osapoole rakenduse kaudu. Et nagu ma enne rääkisin, siis protsess peaks olema selline, et kui klient hakkab näiteks lepingut sõlmima energiamüüja juures, alustab seda siis energiamüüja ise teeninduses, siis jõuab kohta, kus nüüd oleks vaja Eleringi portaali minna, ligipääsuõigust andma, siis sujuvalt me suuname kliendi energiamüüja portaalist Eleringi portaali, ta saab selle õiguse ära anda ja siis suunatakse ta tagasi energiamüüja portaali ilma siis seanssi katkestamata. Ehk siis pangalingi maksele sarnane lahendus. Ja miks me tahame seda teha, ongi, et oleks vähem küsimusi üldse Eleringi rolli osas energiaturul ning õiguste jagamisel, et väga palju tekib klientidel küsimus, et kui ma tahan mingi teatud energiamüüjaga lepingut sõlmida, siis miks ma üldse Eleringi peaksin pöörduma. Ja siis eesmärgiks on võtta kasutusele lahendus, millega tegelikult kliendid juba tuttavad on, et pangalingi makseid teostavad kõik. Ja ma arvan, et see oleks klientidele siuke kiire õppikõver. Aga sellega ma olen oma osa lõpetanud, et kas on küsimusi? Ma küsin, et see kolmas osapool, Eleringi kolmas osapool, et see ühendus on pangalingi, kas sa pead logima vahepeal või on siis soopäeval see Meie ikkagi näeme, et meie juures ka klient peab ennast autentima vahepeal, sest et tegelikult pangas on samamoodi, et ei saa lihtsalt usaldada ikkagi. Aga me tegelikult tahaksime müüjate käest küsida üldse ideid, sest selles osas, et me oleme arendusega veel ideefaasis praegu ja eks ma hakkan nüüd uurima, et millised ideed liiguvad ja millist lahendust tegelikult soovitakse. Seda küll, aga me ei saa täiesti siis nii-öelda turvameetmeid kõrvaleta. Andsin nõusolekud. Et näed, loogiline oleks, et sa oled nõusolek, kui ma annan selle võrgulepingu sõlmimisega, et mõõtepunkt sa võib näha või näed kuskil seal tasemel teeks ära, kas ühes või teises otsas, aga see nagu tervik loogika praegu nagu lõppkliendi jaoks nagu lonkab. Et temal ei ole ju emma kumma selle Eleringiga tegelikult otse kuidagi suhtes. Et jah, ta küll andmed peatuvad vähepeal seal, aga see ei ole nagu see koht, kus Seda küll jah, aga GDPR-i regulatsioonist lähtuvalt oleme meie vastutav töötleja andmetel ja meie peame siis kuidagi kindlaks tegema, et klient ise on ka teadlik tegelikult, kellele ta oma andmeid jagab. Et GDPR on kahjuks selle elu jah raskemaks teinud, aga siin tegelikult tulekski koostöös leida kõige kasutajasõbralikumad lahendused, aga samas niimoodi, et me ikkagi regulatsiooni ka järgime. Hmm?
meie oleme andmelao omanik, ehk siis ma saan aru, et regulatsioonis on, on see, oleme vastutav töötleja. Vähemalt meie... GDPR siiski reguleerib peamiselt eraisikute andmeid. Ja minu teada praegu... Minu teada on hetkel ka praegu see, et juriidiliste isikute andmed saab ikkagi andmelao kaudu kättega ilma selle nõusolekuta hetkel. Jaa, ma kommenteerin, et see on... Ei tööta. Ei tööta. Nii, läks tööle. Et ei oleks segadust, juriidiliste isikute kohta saavad kõik müüjad andmelaos täna andmetele ligi. Seal on olemas selline märge, kus te kinnitate ja olete lepingu kinnitanud, et teil on see kirjalikus taasesitamises võimaldavas vormis nõusolek endal olemas. Et see on täna kasutuses, et meil on piirangud eraisikutele, et seda ei tohi niimoodi anda. Ja mis puudutab, jah, et selles suhtes, et need energiamüüjate osas, seal on kaks eraldi siis aspekti. Et üks on see, et kui sa oled, sõlmid lepingu, siis sul tegelikult tekib juba lepingu õigusega, saad andmetele ligi. Eks siis oletame, et mul tekib uus võrguleping, siis tegelikult müüjad saavad andmelaost selle mõõtepunkti teada selle lepinguga sisse panna ja kui ükskord need mõõteandmed sinna tekivad, siis saavad ka tegelikult need andmetele ligi, ehk müüja vahetuse protsess ei ole häiritud. Aga mis on see, et kui mina olen täna näiteks Elektrumi portfellis ja tahaksin anda ligipääsu andmetele ka Eesti Energiale, et pakkumis saada, siis te täna enam ei saa ja nii on ka loogiline lihtsalt oma kinnituse peale minu andmetele ligi, vaid Elering peab tagama, et ma tegelikult olen kolmandale müüjale, kes täna ei ole mu lepingule müüja, selle volituse annud. Nendega saab, kellel puudub tegelikult smart ID-kaarti võimekus ja kõik muu asi. Õigus siis nende tarbimiskoha andmed pärida. Mm-hmm. See on muidugi hea küsimus, et hetkel jah, et meie e-teenuseid kasutada on siiski vaja autentimisvõimalust, et ma usun, et on ka suurem osa elanikkonnast olemas, aga selles suhtes, et tegelikult müügilepingut registreerida saab ka ilma selle nõusoleku olemasoluta AVP-s. Aga siis jääb lihtsalt see aadressi osa välja ja mõõteandmete päring ka välja. Aga see ei olnud väga populaarne klientide seas üldse, sest et neile just klientide tagasiside oligi see, et miks nad peavad ennast uuesti autentima Eleringis ja siis tagasi pöörduma, et seda lepingut nagu sõlmida, et nende jaoks oli lihtsam see ilma aadressita nagu ära teha, sest et see on mitu lisaliigutust vähem. Mm-hmm. Okei, okay. Et selles suhtes, et jah, me tahaksime selles osas edasi liikuda ja ikkagi pakkuda kasutajasõbralikku lahendust sellele nõusoleku andmisele
tänapäeval ikkagi, kui GDPR järgida, siis ilma nõusolekuta päris hakkama ei saa. Aga nagu ma ütlesin, et on võimalik tegelikult sõlmida müügilepinguid ka ilma selleta, aga siis lihtsalt ei saa kätte mõõtepunkti siis metaandmeid ja mõõteandmeid selle viimase 12 kuu osas.